V'ye basma, V'ye basma. Ananı Afiyet. bastım da bak. Kayboldun, Yere- affet. Kanka şu ilerideki oda var bak orada. Bak burada bir şey var. Burada bir şey var bak. Burada farklı kokuyor. Burada... Oğlum önüme şişe yuvarlandı. Bir şey ittirdi benim. Lan! Abi iyi Ananı misin? s**eyim. Abi. Ya ses kesmiş ya. Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana? Abi ölmüş oğlum. Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım. Baltayı alabiliyoruz mu? Yok. Alabilsek sence oyun olur mu? Diyor ki burada ne olduğunu öğrenin diyor. Cesedi Evet yakan bir şey var. Demek ki yakıcı aletler kullanıyor. O yüzden dikkat edelim arkadaşlar. Lan bu nasıl düştü? Dolaştık o zaman. Gelin. Şuraya girelim. Buraya gelin buraya. Burada bir mutfak var. Gelin buraya bir inceleyelim. Mutfakta bıçak o aletler Mutfakta olur. bok vardı ya. Alttaki dolaplara dikkat edelim. It was at this moment that he knew. He fucked up. Allah belanı versin senin lanet ol. Kime girdi? Bana. Ne oldu? Şunu Ya, gördüm. Türkiye mi Üzerime geldi? atladın. Ha. Oğlum kısa Batıkan'a oluyor lan. Kapa açma. Birlikte Oğlum girelim. cesedi bulmamızdık. Düşsene Ne yapıyorsunuz lan kader mahkumları? ölüyorsun ve... Lan dışarıdan bir şey var işte. Ne oldu? Camdan birisi geçti. Bu ne lan? Direkt mi içeri? Yok. Anahtar Kay- bulmaz. Belki anahtarın yanında bir şey falan bulur. Hayır. Bu ne oğlum? Bir dakika bunu bir daha deneyeceğim. Bu Ne mu? yapıyorsun ya? As. Önümüzden adamı gördünüz mü? Ben görmedim. Ben Kırmızı görmedim. Ben takım Murat'a elbiseli bakıyordum. beyaz kafalı bir adam geçti. Ben Murat'a bakıyordum. Murat dur oğlum bir şey yaptım ben yanlışlıkla. Cesedi yemişler. Şu. Beyler ben oyundan düştüm şu an. Afet senin yanında katil var. Afet uzaklaş Murat uzaklaş. Abi afet geçmiş olsun. Oyun karanlık bende şu an. Afet çünkü Geçit mi yanında yapsam? katil var. Sen gel afete bakalım. Ananı sikeyim. Afet bu tip ne? Bu ne oğlum hava mı düşüyor lan? Neredesiniz? Sanki her şeye ateş oluştu saldırına kadar. Geldi. Aa tamam geldim. Çok güzel bir tip. Fiziksel kuvvet kullandı Murat. Ben mi yürüyeyim oğlum en son ben Dur yürüyeyim. çok havalı görünüyoruz lan şöyle yapınca. Yürüsenize oğlum. Haydi bismillah. Let's go my brothers. Nasıl koşuyor? Go. Murat ileride am var. Temiz. Ses çıktı bak ya. Temiz. Burada bir şey vardı hatırlatayım ben size. Aa Oğlum hiç korkunç değilmiş lan. 1 Şey 2 3 bas. geliyor. Ay! Ananı atla kaçırayım amına koyayım böyle pelerin giyeyim kardan gibi. Arkanızdayım. Lan arkanızda kaldım. Arkanızda kaldım. Burada koyayım. Ben hala yaşıyorum. Batı ne oldu zıplayamadık oğlum. Oğlum biz orada dövüldük. Oğlum run demiş ben adamı inceliyordum. Ben run dedi bir arkama döndüm. Oğlum. Sizde siyah Ben ekran var arkanızda mı? kaldım dedim ya. Sizde siyah ekran var mı? Aha. Murat biz gözüküyor biliyoruz. şu an. Abi Bizi yapma. Abi yapma vallahi yapma abi. Abi şş. yapma. Sikme Şş, bunu. abi. Götünü yalayayım yapma. Götünü Abi yalayayım. bak. Abi ben günde bir sakso çekerim var ya. Uff. Abi günde 5 tane yorulmadan. Oğlum üf ne yapıyor lan nefes alıyor. Abi insan mısın? Ne olacak ki? Aç lan kapıyı. CIA. Open the door. Oğlum çok iyi Afet yap. kapat şu kapıyı. Afet kapat Afet. Afet. Bu ne lan? Ana. Ha üstümüze gelecek şimdi bak. Yazık da. Ran ağzı olur. Ran. Neren oğlum? Hayda. Ha bu konuda iyi olan önden gitsin. Birimiz de toplamayalım. Düşmeyin sakın. Sakın düşme. Niye? Yarrağı yersin düşersen. Ne oluyor ki oğlum? Ah! Onu. Aşağı düşen ben miydim tek? Ben de düştüm yani. Siyah ekran var mı sizde? Altımdaki yer kırıldı oğlum. Aa tamam. Oğlum bura çok kötüydü. Ben buradan 80 git lan. Oğlum en önden giden animasyonu yaşıyor. Aynı anda gitmeliyiz. Tamam 1 2 iki, 3 çifte koşun. Lan ikisi de koşmuyor. Merhabalar. Ay
Ben şuradan Midi gideceğim. key. Bak şuradan gideceğiz gel. Key lazım. Anahtar bulacağız. Batı'da bayağı özgüven var ya. Hiç korkmuyor şu an. Abi. Oğlum erkek adam dediğin Bak korkmaz lan. şurada bir sik var. Ben görebiliyorum. Ben de oynadılar sende mi? Yok. Ne oldu lan? Lan? Saklan saklan. Saklan saklan saklan. Kanka ben saklanacak Kaç yer gidiyor? atacağım. Siktir. Herkes Saklandım. benim basarak kaçtım. Sizde de karanlık mı? Evet. Uy kedi. Uy. Gözümüzü açtık. Aa, Aa tamam. saklanmış mıyız? Aa gelecek bulacak bizi net bulacak. Yok yok bulamaz Biz bulamaz. nasıl açtık? Nasıl kaçtık ya? Oğlum bilmiyorum ben altta hide deyince direkt yardırdım. Gel la yarram buradayız. Geri dönüyor değil mi şimdi? Yapar bu arada. Bence fake attı. Geri gelecek vuracak bir tane çıkaracak gösterecek. İlerle oğlum. Koşacağız bir haberiniz olsun. Biz pusi değiliz. Hayda. Orası açılmaz. Ben bir gideyim V'yle bakayım bir şey var mı? Yok tamam salla buraya. Merhabalar. Allah belanı versin. Kanka gir şuraya gir. Hadi çıkamıyor. Çok korkunçtu. Hadi. YouTuber önden gider hadi. V'ye basmak yok beyler bak. Yakalanacaksanız da V'ye basmayın zaten yakalanınca ölmüyorsunuz. Oğlum Murat dur. Lan. Alt tab at. Alt tep atma sikerim. Aha. Beyler koş beyler koş. Sikleme koş. Eve kaç. Araba nerede? Araba. Bu ne oğlum? Gel takip. V'ye basma. Arabanın önünde bekliyor bence. Arabanın orada. Kesin orada bu arada ya. Eminim. Orada bekliyor. Bu ne oğlum? Geliyor. Ya yeter abi artık bizi yakalama ya. Abi vallahi bak. Vuramıyoruz mu bir tanesini? Arkadaşlar Sıra saat orada, 2:30 oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükerelim gidip Bir şey yatalım. oldu sonra. Bizden Hadi hiç iyi bok gidin. olmaz. O oturuyor Tezgah abi. kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin. Bitti.